ia le tu ni tai au fou aso a mata le vai aso tatou lia mai le lofa ma le anga leo le tua ma lo le folau manuia o le autu o le devotion tai au nei e whaupuina whaapea sau e ave lau avenga pe sau e ave lau mafitianga ia Yesu fai fui on toi whaamtalaina whaapea sau e ave lau mai ia Yesu sau e ave lau whaafitauli ia Yesu Sai ele fafine sa fa ingol tu spa iol fafine puna toto. Fafine nei fa mes fulu luota usanga o fianga i malema. O le famtalanga ale tusi al fa evangelia mareko. E mai ua uma fo mai lona winga ata uma lona winga le tasi se fo mai sa sulu fa i ele fafine nei. Ele ngata fa mai ua uma fo mai a ua uma fo iana oloa lona winga ua uma na tupi. Latu le fo mai alua tu le fo mai latu le fo mai tau mawhaia ina ia maua se mea e malo lo ai pe sa o loto ai e malo lo ai lona mai pe faa sa o loto ina ia al tala tu spa ia fai mai e le ia se swinga e mawhaila no fa pe atu i le tai au le nei o le mai i tu tonu i ele tustusinga nei fai evangelia tolu mareko ma taio luka e ma fai ona fa upuina o se fa fitau e ma fai ona fa upuina o se mea na fa polonga ina e finelea e ma fai ona fa upuina o se fa fitauli na fea ngai ma le fa finele le sulu tausanga o le mai foi e ma fai ona fa upuina fa pea o se mea sa sai tia ai le fafine nei ua le mau ai sona saolotonga. Ai fa mai a oanga tu Yesu i lana fai ngā malanga ua lo lofi mai tangata e whaalongolongo i ana launga ma vavenga ma whaamalolonga. Ai a o mata le fafine le leanga i ato Yesu ma lo lofi ato tangata i ateia. O le tau tinonga lea na oso mai tutono lon loto ina ua na iloa ua uma na tupe i fo mai ua uma i to inga fo mai ese o aluanga iai ni lope nga yin taulasia kai pios o taulasia Samoa po ini fo mai o ni fai pele po a uma wale fai mai ele kasi se fo mai nga alu iai ia la ua whaapea nilfa fine ua nofo i lalwa pea ua uma lona malosi ua uma na tau mwhainga toi pauala leo le mea le sa ta oto le loto le fine I lona tali tonu wina o Yesu le fai mai. A fai lava po le ase vaenga o lona ofu po le tino Yesu e pai atu ai. E utu ai lea o lona toto. O lona winga ua I oe le loto o le fafine. O le alu e ave lona faafitauli ma lona mafutianga ia Yesu. Ua I oe lona loto o Yesu e malo lo ai lona mai. O amai oe nei tai au. O iei se mea o e mafutia ai. O iei se mea o whaapolonga ina oe. O iei se mea o sai tia oe ua pese I wale maua iso sa o le tonga. A o iei se whaafita uni o lua fesa ngai I le neva I tau o lau savana. O le mele na maua le fini neva mai sa sulu solo e tau su e se fafo o lona mai. O le ata na o le me fai ele anga sala I le soi fu tangata o le ata na o le me fai ele mai ma whaapolonga ina le tangata ni lopo o ua fia teime te tau mawhau ai ua alu au tupe I mea nei te tu ina nau ai o uma au tupe tau mawhai whaafia fia lau loto ma tau mawhai whaape whaise mea ina ia e sa o loto ai e atu le matango o fie o mea e te whaia toi o mai lava le polonga ma le whaafitau e le mawhai ona solo e sea. Le lopo o le vana e tau mawhai e tu ula ma lau inupia. E wai le isi si upo e mawhai ona fisosoani e tu yu tātou vai ngā whapea nā. Le lopo e se whaafitau ni wa tau mawhai a whapea te alu te o nā ma e pāti, ma e alu te tawhau i au friends, e whapea tau wha uma atuai, i a whaate atuai. E uma le nā pō o e alu, e toi malama I whalitai au. E toi fo I mea la ngona polonga na ma la ngona mawhatia I atoi. E le lofo I po wa isi whaafitau ni o e lau mawhau. Wa e give up, wa le no po le ala o mea la whai. E mawhau le whaisisi me
e te ilo te sa o loto ai o te le tangata ua pule i ola e mafua mai ua le ise fofo o la tau whaafitau a o le tara le leile mo tātou po le a lava le mea pito sili o na whaa po longa ina tangata ua e le sa o loto ai e te whiu e alu e su e se fofo pei o le mele na whawhawhinu sa ili le fo mai sa ili le fo mai e le ai se tani ai fai mai o le taimi na tau tino ina na loto ina ua va ai ia Yesu tali tonu o le tali le olo na mai na fai mai la na whaupunga o le a lava se vaenga o le ofo Yesu te pai ai o na o malo lone mea tonu na ta o le tau tinonga manu malo tau tinonga o le ola ia o le kalakus pa ia fai mai e vesi le motu o tangata loto lo toima lo lofi atu ia Yesu ai kau whaava kuali ngei whawhinge mai se fulu lua tau sanga o mai fai mai o le taimi na pai atu ai na utu ai ma le toto ma le alu ale palapala i to tonu ia te o le tali na e tau mai ai na o Yesu e tali o tātou whaafitau na o Yesu e talia lo mafatiang mai le loa ele melea le whaatua tua ia Yesu si pena po le anto i ngā mai pe cancer pe mai ngungu po le anto i ngā mai po le anto i ngā ele loa ele melea o le whaatua tua ina o Yesu tātou te ola ma tātou malolo ma tātou sa loto ai si pela le whaafitau fai mai wole mawhai e tangata o na sao le whaafitau le tu whai atu e mawhai pe a e loto ma e whaatua tua e maua ia Yesu le tatai au nei a o iai fu se mafutianga ua e ala a ele nei tae au o le fu uto ia nga iatu mafutianga nei atu ua e le sao loto ai sau e ave ia Yesu ave ia Yesu ma e fai sao ia Yesu mo ule lopo le ali mela afai ai o ua watu ia ia atu oi mo ufai tau wina mo ufa alongo le tala le fine puna toto nei sfulu lua tau sanga o ngai mafutianga a o oi le tali o le whaafitau no fai atu le ai whaatu tu e lau tali tonunga nama lau whaatu tuanga e si tia le venga na e si tia lau mafutianga e wha malolo ina lau mai e tali lau whaafitau e ave e sele polonga nai te polonga ai a batu sa o tonga e te oli ai ma e ola fifi nia o le tātou o le whiau na o le tātou devotion nei tae au tau ni whaamani e tele le tu o le fitai tunga i whiau mga ruenga le aso min swafo Yesu amen.